Я по-татарски 4 класса кончила, на отлично. Вот у меня все эти татары, друзья были, и девушки, и ребята все, девчонки, так, вот мы в Богатыре жили, а то Янсала школа была. И вот это, вот, они кавгайтайлар, бүгін бізде ятажақсың деп айтайлар. Ей, тексінде, бүгін бізге кележек о деп достарым бар еді. Білем, татарша білем. Ашымды көргенде татарлары лаф етесіз? Лаф етеміз, ей. Ана бір кере, ана магазинге бардым. А бұл мезжит, сон рахметлі мына бұйыл өлді. Аким, олар көрділер, мені келіп, қолын оттілер, сона бұлар айта. Көресің, анау говорят, что свяща жена не татарка, точно татарка. Біз магазин янда олсақ, ер вақт татарша лаф етеміз. Мына, әбіле, сіз кебек балалар, оғлан балалар да общались епсі. Yok, Tatarca laf eteyim. Bunlar hepsi bilemeyin. Men anamın bir kızı edim. Sarardım, soldum. Açılmayacak bir gülün edim. Açıldım, soldum. Açılmayacak bir gülün edim. Açıldım, soldum. Yanarsın anam, yanarsın babam, yandığın var mı? Menden de gayrı ahanaçığım, evladın var mı? Menden de gayrı ahanaçığım, evladın var mı?